Näituse pealkiri on kuskil teisel pool vikerkaart ja see pealkiri viitab siis mingisuguse idealistliku keskkonna või meeleseisundi püüdluse poole. Näitusel on paralleelselt maalid, mis kujutavad maastikke ja sellele lisaks on siis ready-made objektid, mis pigem viitavad siis tehislikkusele ja ehitusele, iseenda keskkonna loomisele. Ja see näitus toob sellise paralleeli, nagu ka pealkiri viitab, et see on mingisugune püüdlus millegi idealistliku poole, aga samas nagu seal on alati juures ikkagi see tahk, mis toob reaalsusesse see tagasi. Videoteos on tulevikukiri iseendale. See tekst, mis seal jookseb, on siis minu mõtted, mille ma panin kirja 2020 aasta alguses, kui järsku meie igapäeva elu muutus täiesti tundmatuseni ja kõik olid teadmatuses, mis toimub. Ma ütleks, et see näitus on nii positiivne kui negatiivne. Et see on pigem see, et kohaneda olukorraga, mis võib-olla ei ole kõige parem, ja et leida sealt mingisuguseid positiivseid jooni ja asju. Kuigi samas ma arvan, et ikkagi ei tohi ära unustada ka seda halba, mis toimub, et sellest peaks olema ikkagi teadlik, et sest kui seda lihtsalt eirata, siis keegi ei paranda seda ka. Ma arvan, et kunstnikuna ei pea üldse tegelema selliste teemadega, mis maailmas on aktuaalsed või problemaatilised globaalselt. Ning ma arvan, et mina kunstnikuna ei käsitle neid teemasid, ma pigem käsitlen neid teemasid inimesena, et ma ei tunne otseselt, et mu töödes on niisugune suur missiooni tunne või et ma ei arva, et kunst nagu isenesest nagu lahendaks selliseid muresid, kuid samas ma leian, et see võib kedagi valgustada sellistel teemadel või kas või mingisuguse ära tundmise luua. Meeldetuletuse sellest, mis me ümber toimub. Ma arvan, et üldiselt see näitus räägib sellest, et me kõik saame luua iseenda reaalsuse ja ise on see, et kuidas me enda reaalsusega tegeleme, et kuidas me tahame, et see me ümber välja näeks. Ja mina tundsin, et see näitus võiks olla pigem natukene mänguline, selline natukene lõbusem.